Ағбан спорткомплекс паза республикадағы музей аразындағы ачых тӱрчедең прай иптеліп, сіліг кӧрімніг пол парар. Катановтың орамазынҷа машиналығ иртчеткен паза тынағ паркынзар тынанарға, арығ кин атынарға килген чон чахсы алызығларны сах андох сизінер. Анда Ағбандағы чурт хони часхы паза Істеніс пайрамы алнынҷа хазың ағастаң 100 хорбаҷағын одырт салған. Амды халды 73 ағазах. Оймахтары тимде. Хазыңнар изерістіре тӧрт рядха турыбызарлар. Пу аллея Илбек Чиңістің 75 чылына чарыдылып салылча. Ағбандағы тынағ паркында хумартхылас аллеязын тӧстир чӧрімге городтағы идінҷектер уғаа чахсы ӱндескеннер. Оларның пірсі Хызылчар крайындағы Ермаковский райондағы питомникте 100 азыра хазың хорбаҷағын сатып ал пирген. Олар наа орынға табырах кӧнік парыбысчалар, тамырлары пик. Хазыңнарнаң пасха ідӧк пу паркта пасха даа пӱрліг ағастар одыртылар. Кізілерге чазағ чӧрерге ӧнетін чолаҷахтар иділер. Хазыңнардаң пасха Ағбандағы тынағ паркында пӱӱл часхыда пӱрліг паза сабылығ 800-че ағас порали ӧскірілер. Мынаң пасха иртіг ӱстӱнде харағайлар одыртылча. Оларның саны чылдаң чылға кӧптеліп одырча. Мынаң сығара Ағбан город айадағы ла чіли кӧрінче. Чир-чайаан ӧңненчеткен туста ибіркі чир харахха улам на сіліг тасталча. Мында часхы пар чолларның аймах кӧріміне ӧкерсінерге чарир. Хорғыстығ чуғынҷы хайынар алнында пеер хоных тӧстепчеткен чииттер кил парыбысчаңнар. 9 майға Иртағдағы хумартхы комплексте аймах чӧрімнер иртірілҷеңнер. Че пӱӱл андағ оңдай чохты город чуртағҷылары чир-суубысты арачылаан матырларға аарласты читірер аймах оңдай тапчалар, ол санда харағай хорбаҷахтарын одыртып. Илбек Ада чаадаң айланмаан чааҷыларға республикадағы улуғлар чӧбі Иртағда ӧнетін мемориальный комплекс ит салған соонаң аның ибіркі чирінде харағай хорбаҷахтары одыртыл сыхханнар. Пастағылары хурғап парғаннар, соонаң ӧскіргеннері пик тамырланып, кӧк турғлапчалар. Оларның алтында 1 май ӱлӱкӱннері алнында Ағбандағы парк хони тоғынҷылары 200 хорбаҷах одырт салғаннар. Пӧгінде, тізең, прай 1000-ҷа ағас одырт саларға. Че сынында анаң ікі хатап кӧп пол парарға айабас. Нинҷе-де чыл пазынаң пу ағастар ӧс парыбысса, мемориальный комплекс таныҷа чох алыс парар. Наталья Табакова, Иннокентий Араштаев, хабарларға.